Баймак калаһының хәрби комиссариатында әрмес авторына көҙгө саҡырылыш башланды. Баймак, Йылайыр райондары Баймак калаһынан быйылғы саҡырылышта 150 егет хәрби хеҙмәткә оҙатыла. Шуларҙың 30-ы ДАСАФ йәмғиәтендә водительдәр курсында уҡып, үҙҙәрен хәрби водитель булараҡ әҙерләгән. Әле медицина комиссияһы үҙ эшен башланыла. Көҙгө саҡырылышта Рәсәй закондарына бер аҙ үҙгәрештәр ҙә индерелгән. Быйылғы йыллыҡта закон буйынса хәҙерге саҡырылышҡа килүсе егеттәр туранан-тура 2 йылға контракт төҙөй алалар һәм 1 йыл урынына контракт менән 2 йыл хеҙмәт итеп ҡайтырға хоҡуҡтары бар. Бөтәбеҙ дә беләһегеҙ, кәрәҙле телефон хәҙер бөтә һәр кешеләрҙә бар, ләкин армия сафына барған егеттәрҙә ябай ғына, һөйләшә торған ғына, һөйләшеүгә генә ҡулайлаштырылған кеҫә телефоны булырға тейеш. Фотоға төшөрөү, видеоға төшөрөү һәм ундағы булған һөйләшеүҙәрҙе яҙып алыу системаһыҙ телефондар алырға тейештәр. Икенсеһе, юлға оҙатылған егеттәргә ата-әсәләре һәм үҙҙәре лә аҙыҡты күп бирәләр. Аҙыҡты бер генә көнгә алырға кәрәк һәм улар Уфаға барып йыйылыу пунктында икенсе көнөндә үк столовыйҙа һәйбәт йылы аш менән тәьмин ителәләр. Медицина комиссияһы табиптары әйтеүенсә, һуңғы йылдарда әрмес авторына алыныусы егеттәрҙең һаулыҡтары күҙгә күренеп яҡшырҙы. Был иһә күп егеттәрҙең сәләмәт тормош алып барыуы, йәшәү шарттарының яҡшырыуы хаҡында ла һөйләй. Һәр ваҡытта ла әйтеп киләләр иде. Һаулыҡты һаҡларға кәрәк бала саҡта. Үҫмер саҡтан уҡ һаҡламаһаң, һаулыҡ уже юғалтыуы бик еңел. Хәҙерге президенттарның һаулыҡтарын сағыштырып ҡарағанда бик һәйбәт хәҙер. Бына әсәләре лә, балалар үҙҙәре лә тырышалар, что ваҡытында решить итергә. Шуның өсөн дә, то есть үҙеңдә үҙең ҡараған бала, ул сразу килә, лечениены ала. Шуның өсөн дә ата-әсәләрҙең дә внимание ҙур хәҙер балаларының һаулығына. Комиссия үтергә килгән ҡайһы бер егеттәр уҡып йөрөү сәбәпле кисектереү алһалар да, уларҙың күбеһе киләсәктә һис шикһеҙ әрме хеҙмәтенә барасаҡтарын белдерҙе. Мин бөгөн эш көндә призывный комиссияға килеп, комиссия үтеп йөрөйөм. Мин әлеге мәлдә Башҡорт дәүләт аграр университетында йөрөйөм, уҡып йөрөйөм инде. 4 йыл уҡып бөттөм һәм уҡырға ингәнем. Тағын да һәр отсрочкаларға килдем. Уҡып бөткәс, мин ошо хеҙмәт итергә барырға теләйем инде. Әле комиссия үҙ эшен дауам итә. Егеттәрҙең ҡайҙа ғына хеҙмәт итеүҙәренә ҡарамаҫтан, уларға ил алдындағы бурыстарын теүәл үтәп, тыуған ерҙәренә имен-һау әйләнеп ҡайтыуҙарын теләп ҡалабыҙ.